Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal an kreol la. Anou get bann tit 19 desam. Labank Moris pe prevwar enn krwasans ekonomik de 5% pou sa lane la. Stabilite finansier pou pei demontre ki nou bann labank zot ase rezilian pou reziste tou bann sok. Bann tranzaksion par kart banker ek anlign finn ogmante depi premie konfinnman. Bann komersan, de zot kote, finn mize plis lor bann vant anlign. Sa wikenn la, se dernie wikenn avan Noel. Bann Morisien pe terminn zot bann asa de bann zwe ek kado pou bann zanfan, fami ek pros. Dan 3 mwa, Ebene pou dote de enn nouvo infrastriktir, enn parkour de sante o kou de 15 milion de roupi. Ti ena enn seremoni poz premie pier azordi. Andeor dan Filipinn, tifon Rai finn fer omwin 108 mor dan so pasaz. A lapros de lafin lane 2021, ler bilan finn sone pou lekonomi morisienn. Labank Moris pe prevwar enn krwasans ekonomik de 5% pou sa lane la. Fas a lapres sa semenn la, so gouverner Harvesh Seegolam dir ki ena plizier sign redresman ek repriz kouma exportasion li an ogmantasion. Bann retonbe li pozitiv an seki konsern reouvertir frontier e se enn retour de lakonfians. Finn osi ena enn os kredi banker dan sekter prive. So dernie stress test pou stabilite finansier pou pei demontre ki nou bann labank zot ase rezilian pou reziste tou bann sok. Se enn kont randi Abdel Bolaki. Lekonomi morisienn li lor lavwa d'enn repriz, selon Labank de Maurice, ki estim lakrwasans prodwi interyer brit a 5% pou 2021. Plizier fakter finn ed lepei pou redrese fas a lakriz saniter, selon le gouverner Harvesh Seegolam. Li finn avans kouma rezon konsolidasion bann aktivite ekonomik, reouvertir frontier ek vaksinasion kont la COVID-19. Dan so analiz sektoriel, dabor Labank Santral finn kalifie laperformans di sekter manifaktirie de tre ankourazant avek lameliorasion de la demand exteryer, partikilierman dan le textil. Sa finn stimil bann exportasion morisienn. Pwi, le tourism finn pran enn nouvo lelan depi novam dernie avek la reouvertir de bann frontier, selon Labank de Maurice, ki pe konstate ki bann retonbe pozitiv d'enn repriz de lotelri finn koumans profit a bann lezot sekter de lekonomi. Ena osi le servis finansie, lakonstriksion ek teknolozi de linformasion ki finn kontribie pozitivman a lakrwasans an 2021. Linvestisman egalman an os avek devlopman bann infrastriktir. Le kont kouran di pei finn ameliore egalman ek Maurice dispoz de pre de 8 miliar de dolar amerikin kouma rezerv a fin novam 2021, swa anviron 20 mwa inportasion. O nivo lastabilite finansier di pei, lotorite moneter pe trouv plizier sign de repriz, avek enn ogmantasion dan finansman ver sekter prive. Le to d'inflasion pou 2021, li pe res a enn nivo akseptab, anviron 4%, selon Labank Santral, ki pe note finalman ki ena enn bes dan bann ekse de likidite dan Moris, sa gras a so bann intervansion lor le marse desanz ek so bann open market operations. Pou lane 2022, levolision de lekonomi global li pou determinant pou la repriz, ek Labank de Moris pe apiy li lor enn previzion de l'OCDE ki pe miz lor enn krwasans de lekonomi mondial de 4,5% lane prosenn, me tou pou depann, selon li, de la leve total de bann restriksion de vwayaz ek de la politik moneter dan bann pei avanse. Se enn konsta ki finn fer par sekter banker. Volim peyman mobil ek anlign finn ogmante sa lane la. Se enn tandans ki finn koumanse lane dernie avek premie konfinnman ek li finn kontigne mintenir. IPS, ki regroup bann tranzaksion sou internet banking ek bann aplikasion mobil, finn fer enn os plis ki 1000% desam 2020 ziska novam 2021, konparativman peryod korespondant enn an de sela. Bann labank komersial dir ki finn ena enn os dan itilizasion bann kart banker pou bann depans kourant. Bann komersan, de zot kote, finn mize plis lor bann vant anlign. Se enn reportaz signe Valérie Kali, Venu Paidegadou, Adip Budhoo ek Rajendra Moutou. Sa magazin ki spesialize dan prodwi pou lakaz la propoz depi inpe letan le click and collect, enn sistem lavant anlign ki reprezant anviron 30 poursan so sif dafer o kotidien. An se moman, le kliyan, nou trouve ki ena enn gro tandans o nivo di click and collect, parski lejan travay, tou lemonn pa gagn letan forseman pou vinn dan magazin. E zot pas boukou zot bann asa anlign, sa gagn de tan. Fasilite ek lekonomi letan, azoute a mwins kontak fizik, se bann prinsipal rezon pou lekel lasa anlign li de plis an plis privilezie. Peman fer par kart banker, enn loperasion ki zordi zour bien popiler. Mo pena pou aport larzan, mo pena pou tous laparey, ke Touch and Pay. Li pli fasil, li easy, li contactless, so pa bizin tous avek larzan. Avek kliyan ki vinn pratikman so prop azan labank, bann pasaz dan bann sikirsal li netman mwin frekan. Dan MCB Ebène, par exanp, de lakes lor kat ouver. Sak lane, nou trouve ke bann Morisien pe adopte bann peman dizito, hein, ke se swa par kart ou peman mobil. Me avek lapandemi de COVID-19, nou remark enn akselerasion. Ok? Donk, a la MCB, depi lane dernier, osi set ane-si, nou anrezistre enn krwasans de plis de 20 poursan o nivo de sa bann peman dizito. Seki nou remarke osi, se ki bann Morisien pe adopte bann peman san kontak, right, ki miltipliye par sink depi lapandemi. MauBank dir egalman ki ena enn bes dan so kliyantel dan labank. Se dernie tan, ena enn rediksion de nonb de personn ki pas an sikirsal. Normalman, ou pou kontigne gagn bann lezot personn ki pou kontigne vizit le sikirsal. Par exanp, si ou ena enn dimoun ki anvi pran enn loan, sa li pou kontigne vinn labank, parski ena boukou bann papie bizin soumet, tousa. Donk, pandan le de dernie zane, nou trouve enn os pou le kart dan lezanviron de 30 poursan. Outre peman par kart banker, bann tranzaksion via internet banking ek operasion ek aplikasion mobil, zot finn egalman konn enn krwasans inportan. Bann done o nivo Labank Moris montre ki bann tranzaksion ki trete par Instant Payment System finn konn enn ogmantasion souteni. De desam 2020 a novam 2021, pre de 2,5 miliar roupi tranzaksion kont apepre 223 milion roupi de desam 2019 a novam 2020. Labank Moris not osi enn for krwasans dan volim sa bann operasion la. Dernie lalinn drwat pou bann selebrasion Noel. An sa dernie wikenn la, bann Morisien ti pe fer zot bann dernie asa. Zot ti pe aste bann zwe ek kado pou bann zanfan, pros ek fami. Anou get reportaz Claudette Geoffroy Gadevadou. Rose-Hill ti partikilierman anime sa dimans la. Bann nonbre Morisien finn profit dernie wikenn avan Noel pou konplet zot bann asa. Pou boukou, sete notaman lokazion trouv le bon zwe pou so zanfan. Bann linz, preske fini aste, aster Noel, nou pe rod enn de zouzou pou li. Pou le moman, mo pran bann ti akseswar pou bann nies, neve. La, mo pran mo garson. Gro asa, bizin dir, preske fini. La, plito nou pran bann peti peti la. Mem si sa lane la, laplipar bann fami finn antisip bann asa, lezot, an rezon zot travay, pe profit selman di wikenn pou shopping. Mintnan, inn koumanse la. Parski al travay, profit zis wikenn. Wi. Demin pou rerant travay. Gro asa fini depi lontan. La, nou fer bann tipti. Apre 4, 5 zour, nou res dan lakaz. Nou atann Noel vini. Nou evit malad, non? Set ane-si, nou pa'nn kapav aste bann trik depi boner, etan done ki mo ti ankor pe travay online. Mintnan, nou profit enn tipe le wikenn pou amenn mo garson, kouzinn, mama, fer enn ti letour. Lafin dane, se enn peryod propis o shopping, me an se tan de kriz saniter, bizin ena plis vizilans. Lasistans de bann exper morisien dan bann sekter kouma disik, textil ek abiyman li an demann par Repiblik Tanzani. Selon so reprezantan dan Moris, ena boukou posibilite partenarya ant sa de pei la dan plizier domenn. Pou ranfors kooperasion ant Moris ek Tanzani, enn akor kad zeneral pou signe biento. Nou fer lepwin avek Shehzad Jumon. Ofil dezane, Moris finn pozisionn li kouma partener de swa pou lezafer. Bann akor ki finn signe avek Lasinn ek Lenn donn nou pei enn avantaz konparatif. Alor ki lazonn de libre-esanz avek Lafrik pe pran so mark, Latanzani pe sers a akrwatr so kolaborasion komersial avek Moris. Konsey de Minis finn donn so laval a signatir enn akor kad zeneral ant Moris e Tanzani pou promouvwar kooperasion ant bann diferan institision ekonomik, siantifik, teknik e kiltirel de de pei e ankouraz lesanz dexpertiz e dinformasion dan bann domenn dintere komin. Latanzani pe anbisionn pou devlop so sekter sikriye, lexpertiz morisienn dan sa domenn la li reserse. There's a lot of avenues for advancing, promoting, expanding economic cooperation between the two countries. Ena plizier posibilite pou avanse, promouvwar e elarzir kooperasion ekonomik ant nou de pei. Dan plizier domenn, lexpertiz e kapasite Moris e bann resours e potansiel disponib an Tanzani, zot ali zot bien. Tanzani pe invit bann investiser pou devlop sekter sikriye ainsi ki lindistri koton. Zot pou kapav etabli enn zone ekonomik exkliziv oubien zwenn zot a sel existan e profit bann infrastriktir existan pou devlop sa bann sekter la e nou espere enn kolaborasion dan lefitir. The rest of the infrastructure needed for industry is there, is available. So we hope that it can take us into the future. Sa pei Lafrik de Lest la, li esper osi atir plizier antrepriz morisienn. Bann amandman lezislatif finn aporte anvi amelior so klima dezafer, lindistri di gaz natirel, prodiksion koton, bann lwil komestib, lekonomi ble e devlopman imobilie, otan de domenn kot enn kooperasion li swete, selon O Komiser Mbena. First of all, to pursue the holding of a joint permanent commission on cooperation, which is a meeting. An premie, bizin met anplas enn komision mix permanan pou kooperasion, pou ki nou de pei kapav travay lor enn striktir e konsantre lor bann domenn kooperasion prioriter, me osi met anplas bann mekanism neseser. Nou pou koumans avek signatir enn akor kad zeneral. Bizin note ki Tanzani li ofer lakse a enn vast marse, inklian Burundi, Rwanda, Repiblik Demokratik Kongo e osi Zimbabwe. Sekter edikatif Moris propoz, selon Emmanuel Mbena, bann program daprantisaz e de resers de o nivo e li ankouraz bann etidian tanzanien pou pourswiv zot letid osin bann institision morisienn. Dan 3 mwa, Ebene pou dote enn nouvo parkour sante long de 2,1 kilomet. Li ekipe avek enn zardin zanfan, enn lespas ver ek enn terin foutbol. Sa proze la pe kout 15 milion roupi an kolaborasion avek minisipalite Quatre Bornes ek Minister Lanvironnman ki viz ankouraz bann abitan de larezion pratik enn aktivite fizik dan enn lie sekirize ek konvivial. Minis Kavi Ramano ti prosed a seremoni poz premie pier azordi. Bann detay avek Nitoucha Djiha. Ebene finn souvan prezante kouma enn landrwa ki atir enn gro sirkilasion avek va-e-vien toulezour, boukou dimoun ki al laba pou travay. Me Ebene res osi enn vilaz konvivial akot fer bon viv. Sa vilaz la finn temwagn ofil dezane enn popilasion ki finn kontigne grandi. Apartir mars 2022, zot pou ena enn nouvo parkour lasante. Sa infrastriktir la pou aligne avek semin ki sorti Ebene pou al an direksion Rose-Hill. Antan ke medsin, mo trouv sa enn bon inisiativ de lapar di minister pou tou lezabitan d'Ebene. Sa pou ankouraz tou bann dimoun a partisipe aktivman. Pou nou, se enn bo kado de Nwel ki nou finn resevwar antan ki bann abitan d'Ebene, a enn moman kot lemond antie pe fer fas a enn pandemi. Bann dimoun ena bann komorbidite, e kan nou dir komorbidite, se enn mank dizienn de vi, se enn mank daktivite fizik, e bann proze koumsa, biensir, pou vinn adres sa bann kalite problem la. Bann abitan finn bien atann pou sa proze la ki kout 15 milion roupi. Li pou enn landrwa kot zot pou zwenn pou pas letan avek bann pros ek bann kamarad ek anmemtan fer lexersis. Vilaz d'Ebene existe depi bon nonb dane. Apre sa, larezion d'Ebene finn transforme konpletman. Ena bann nouvo morselman ki finn fer. Ena la sibersite ki zis akote avek nou. Tou enn parkour ki pe fer, ki pou fer anviron 2,1 kilomet anviron, e ki nou pe prevwar bann diferan fasilite ladan. Pou ena, biensir, so Foot Five, so outdoor gym, so terin de petank, pou ena le kiosk, pou ena enn ti anfiteat osi ki nou pou fer. Avek tou bann nouvo avanse par rapor a Covid, mo panse tre biento, lapopilasion pou kapav repran sa trin de vi sportif la. Nou ogmant bann infrastriktir sportif dan larezion an zeneral. Donk, nou kapav zis swet bann abitan adopte sa sanzman datitid vizavi di spor e de lanouritir. Bann abitan tou laz pou kapav profit bann diferan fasilite ki pou ena lor sa parkour de sante la. Yer ti ena inogirasion enn sant depistaz COVID-19 dan Dokter Yves Quentin Community Hospital dan Rivier Nwar. Se enn proze ki finn finanse par Linion Eropeenn ek Organizasion Mondial de Lasante o kou de 6 milion roupi. Azagen Rengen. Finn ouver enn nouvo sant depistaz COVID-19 dan lopital kominoter Dokter Yves Quentin ki trouv dan Rivier Nwar. Proze la, li finn kout 6 milion roupi. Nou bizin trouv enn mwayin kouma pou fer bann COVID testing centers dan bann lopital. Parski li inportan ki bann pasian ki ena sintom oubien ena bann sintom ki resanble bann linflienza, zot pou bizin separ zot avek bann lezot pasian. E la, koumsa, nou anpes lakontaminasion dan bann milie lopital. Premie, seki nou finn fer isi, se a Rivier Nwar, nou finn fer enn COVID testing center. Nou osi kapav apel li enn flu clinic, ki dan lavenir, sa flu clinic la, sa COVID testing center la, bann pasian dan larezion kan vinn isi, si zot ena lafiev, zot ena bann sintom, parski nou kone ki ena bann lagrip sezonier ki vini sak ane, e la zot pa pou al melanz avek bann lezot pasian. Bann eli sa sirkonskripsion la satisfe de sa linisiativ ki zot dir pou amelior bienet bann abitan. Mintnan, pa pou bizin al andeor de larezion, vwayaz par transpor, si ou'nn kontamine, pou al fer bann tes neseser pou determine si pa vremem ou pozitif oubien non. Donk, enn gran, gran lavanse sa, enn gran, gran pa, enn gran, gran progre pou bann abitan de larezion. Reprezantan l'OMS, Dokter Laurent Moussango, finn koz lor linportans sa sant pou fer depistaz lezot maladi kouma deng ek chikungunya. Anou get sitiasion COVID-19 dan pei. Dernie 24 er, 58 ka pozitif finn detekte, sink pasian admet dan lopital ENT, 936 050 dimoun finn resevwar zot premie doz vaksin, 908 579 dimoun finn fer zot deziem doz ek 167 349 dimoun inn fer booster doz. Depi mars 2021, 21 423 000 dimoun finn geri depi COVID-19. Minister Lasante ek Bienet pe inform bann personn aze de 70 an ou plis ki finn resevwar de doz vaksin Covaxin ou AstraZeneca ou Sinopharm ou enn doz vaksin Johnson and Johnson depi 4 mwa de sela. Administrasion vaksin Pfizer an booster dose pe fer dan Bon Accueil State Secondary School dapre enn kalandriye etabli. Kouma zot pe trouve alekran, lexersis vaksinasion pou fer par ord alfabetik apartir demin lindi 9 er ziska 15 er. Zot bizin amenn zot pies idantite ek zot kart vaksinasion. Laswit de sa zournal apre enn poz pib. Tape. Ale, ale, tape. Ale, ale, tape. Wi, gol! Pa pizza. To extra frazil lor motosiklet. Pa fer yoyo lor moto. Respe to lavi. Respe kod de larout. Lor plan internasional, omwin 108 dimoun finn mor pandan pasaz tifon Rai, ki konsidere kouma pli pwisan ki finn frap sa pei la, sa lane la. Dapre bann sif ofisiel, 49 dimoun finn porte dispari dan sa provins la. Anou get nouvel letan, enn dorsal ot presion pe etann lor nou rezion. Aswar letan pou korek, sof avek inpe devlopman niaz tanporer dan sides ek dan lest demin apremidi avek bann lapli lokalize. Lamer pou azite odela de bann resif avek bann vag 1 met 50. Soley pou leve demin 5 er 26 ek li pou al dormi 18 er 48. Madam, misie, nou finn ariv lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. A tre biento.